Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Joto no saja kaham Bru jati rao no, tini yo bo aini channel wo ma phaiphi ha. Joto no saja kaham, Bru jati rao, hing khe Tripura basi rao. Tini yo ang sisa YouTube wo ma phaimo khe bo se, salai pho mchu ya, hinglai pho mchu ya, asta mkhrouh ming sung ha se. Aini video joto Tripura basi, Tripura ni Adibasi rao, chung muhkhang solai molai rao, chamung solai molai joto Tripura ni Adibasi rao no pho, chung indigenous rao no pho skang thero ang saja kaham yaphaih ou. Tini yo joto chini Tiprasa ni, Tiprasa takhu mkhu chini joto Tipra ha ni, Tripura raijo ni brouh rao no ang skang chiro kabo ou. Tini yo samchumo khe bo se bo lai thanngnai saptaha ni, saptaha ong ha, Ajit Debbarma, chini Bru jati rao ni sahka wo, ba Bru ba Reang jati rao ni sahka wo, Reang jati de, Bru jati de hing ye samo nching yo chung kau phikhlai phisa khe chung controversial pho no onglai ha. Ong khe abo salai ye, thaohlai ye, houhgra zagra rao pho kau salai, ata Ponjoram Reang pho, Kok Tipra channel wo bo chini takhu Samir Debbarma ni channel dei khe sa ye, kaham ma khe no mchilai ye pai ha. Reang no no Bru, Bru no Reang hing ye, ata Ponjoram Reang pho sa no pai ha, Kok Tipra channel wo. Hing khe tre bodeima kau rao no le keha bai keha, nung Reang jati de, Bru jati de hingmo kauthai rao no le tre tre ta sunglai sti hing no, bung request khe no, a khupor wo pho bodei khe chung salaimo nuh ou. Kok Tipra channel wo. Abo se sa ye pailai ya khe thaohpai ha. Abo se tini phaing yo khe uchih ha aini yak WhatsApp dei khe ang nuhsao ou. Ekdom abo WhatsApp video wo chini Bru jati gusti mana abo WhatsApp wo, srang jati khupo wo kau samo, Binoy Debbarma kau samo, ong khe abo srang jati kau sanaima broi youhma, bini mung pho si ya, bung tma jati pho si ya. Bung aro kau samo emon khe kau khnathao ya, ekta bini channel le, chini Bru jati no brekhe ekta communalism, sampradayik khe keha jati, particular jati no yak su ye. Emon khe hamya sa je, kuno zaga wo, kuno dopha wo, kuno karon no krungha zaga mchangmo gothemo kroi khe ong kha, ekdom sara Bharat borso ni chini Bru gusti, Reang gusti mana rao ni sahka wo asuh khe bung lachi nuh ye bung birodhi khe khe sa je, Bru jati bro ni phai ye, bung se abo Binoy Debbarma se chini Bru jati no certificate rinaima jat dei khe kau sa mi. Chung le Bru jati de, Reang jati de hing ye discussion khe tong mi. Asuh khe certificate khe bung se ri nai. Bung certificate ri khe se chung kose nai mani nai, abo dei khe bung kau sa tong ha. Ong khe tini yo joto Tripura basi rao no chung Bru jati rao, khe tre Bru jati ongra rao pho, nrao pho nai nuhmo khe sa di. Chung je jati soi pho, chung Reang soi pho, Bru soi pho ba, nrao ni Debbarma rao le tma le problem tong, main kau khe bo se. Nung nini Binoy Debbarma nini tma problem tong. Nung no uaisa tongmo bung ya khe, nini zaga jomi lamo pho ong ya khe, nini thing maithai maima lenden pho muha kroi sing khe, chung Reang Bru soi pho tma le problem tong. Joto jati ni kenoi ketham snimung tong ou. Formula chung kbangma nuh ou. Skam rao khe chini India ha wo sni yagmo khe Mizo jati hing sni yag ou. Are pho brao ni snimung tre keha tongphi ou, Lusai hing pho tongphi ou. Abo Lusai ni bsing se Paite, Ralte, Sangte, tmate kbangma tong ou brao ni. Hing khe joto jati wo se tong ou. Chakma wo pho kbangma tong ou. Dewan pho, tma pho, Tungtungi Chakma pho kbangma tong ou. Molsom thing pho tong ou, Halam thing pho tong ou, joto jati wo se tong ou. Hing khe bo srang jati ni khupo le keha particular chini Bru jati no keha communalism kau satma khupo satma le ongsi ya nso ha. Srang jati khupo khe emon je communal, being no hamya satma channel khe khui ha je, brao ni kau samo, brao ni tongmung chámung wo se chung sa ye lamai ha. Srang jati khupo channel ma le being ni jati no hamya satma, being jati no saphihma, being jati tma kau title soiphi, being kau tma phi abo no saphihma channel se ong ha. Boro brao ni kauthai bai se chung sni ye lamai ou. Aro wo salaimo tong ou je, khupo channel ba tma no hing. Khupo channel le kuno political ni issue tui ye being bulai tuhlai khe ma phnuh ou. Keha one side khe kau ma sa ya. Khupo channel wo khe keha one side khe kau ma sa ya. Pa Tripura ni khupor pho ba phathar ni khupor pho ma phnuh ou. Khe omo channel wo se keha brouh no abo Swrangchati Khupo sanaima broima, bini mmung si ya, title pho si ya. Nrao je keha sinai tong khe ang no sa di, a broima ni mmung tma phi, ang kabaunai mmung samai khe ang no contact khe di, ba aini bo channel wo comment khe pho no sakhnari di, a broima ni mmung tma phi, chosma o muhkhang tingma khe tong ou, khorang sa grumma khe tong ou. Abo bini news channel dei khe keha jati no, particular jati no hamya satma, bo spo jati no hamya satma, chini Bru ba Reang jati rao no hamya satma, spo no invite khe phi, guest narwai, Binoy Debbarma no. Aro brao ni topic wo emon khe khnathao ya, khna ye ging pho sa ou, mkhrouh pho meng ou, mkhu wo jate jat khe khe ye chung pho brao ni jati sahka wo samchumo pho no tong ou khaphang wo, arpho control ma khe ou. Jonogon bai tongnai khe, cholainai khe, gothemo kthamo kau khe sa no. Asuh khe lai ha je kuno dopha, kuno brouh, abo brao ni kau no le kaham hingmai ya. Asuh khe khnathao ya kau. Tini ni khupo wo. Tini bsa tarik, 15 tarik. Ar khe kau salai ou. Abo Binoy Debbarma chini Bru jati ni sahka emon hing ha je, abo no Bru jati kauthai bro ni phai. Bini definition Bru jati ni kauthai yarung bro ni phai. Bung definition rimo tong ou. Bung keha uaingsa writer no bung dosa ri ye sa ou, uaingsa writer khe spo Rupok Debnath pho. Abo Rupok Debnath wo soimo tong ou, Bru kauthai phaimo le brai ha nching phai mi. Abo brai ha kauthai phaimo le berai berai ye huh khe chá ou, berai berai ye har tuh ou, yarung kroi, yaphang kroi, hing ou. Abo berai berai ye har tuh huh tuhmo nching se, brao no le berai ha nching se, abo berai, berai gra, berai ha ni mmung no no Bru hing ya mi, hing ye chung no keha definition, keha snimung. Sara Tripura basi ni jonogon no bodei khe chini Bru ni snimung hing ye bung keha snimung rigra ha chung no. Hing khe bo chini jati ni baoh ye bo bung kau samo le corona virus le hamyama kau se bini kau. Abo no sara Tripura raijo ni Bru jati houhgra zagra rao, NGO mthoh rao, student rao, YBA rao, abo joto Bru jati ni mmung bai khe ye ang no kabo ang khlum ye sa ou. Abo Swrangchati Khupo wo, abo broima bai Binoy Debbarma brekhe kau sa, Bru bahai khe ong kha hing ye brao soimo tong ou, nrao khna ye nai di, bsa jora mchang ya gothe ya. Ar khe kau sa ou. Hing khe tre hingmo tongphi ou, Bru ba Reang rao ni yaphang yarung kroi hing ou. Taoh wo le chung ma sanai ha, political ni kau no pho sa ma sanai ha, Tiprasa thangha thangha hing ye chung Bru jati ba Reang jati rao khathoi ou. Tini IPFT party ba spo snam. Chini sir NC Debbarma bung, abo pho party pho Debbarma rao snam ou. Himba chung Debbarma rao party snam mi hing ye chung tini pho khe ou. Chung Debbarma rao chung no saphi mi, hingphi mi chung hiya, hiya ongmo ni karon no tini yo IPFT pho chung khe tong ou. Kaugboino ma sanai, brao asuh chini jati no hamya sa ha ba. Tre keha, Tipra Motha pho bo Pradyot Kishore Manikya, Manikya hing pho bung title soimo le Debbarma, bung pho Debbarma. Tini Debbarma party hing le chung Reang rao le khe ya. Bo le being jati ni party se chung hing ya, omo ni karon no. Tini pho chung Tipra Motha, sara Tripura raijo chung Bru rao khathoimo manimo tin lasing pho Tipra Motha no chung khathoi ou. Hing khe ba, bo no no chini Bru ni unity le, nang no ba khathoi mi le, nang ni Debbarma rao sroh party snamo no vote ri ri ya, nang no kplái khe mi le, bo no chung ba thangha no tong mi le chung Reang rao ba. Hing khe thangha tongpaimo ni yakgu wo tma tma jat jat Tripura wo ta chung bama social media dei khe chung controversy onglai phi ya. Jokhon te Tipra Motha phaimo ni ching khe sudu jati sailaimo, jati sailaimo, jati sailaimo sroh nuh tha. Abo chung kuno proman kroi mani, proof kroi mani samo phong ya. Kaubru kau saingphi ha. A Kaubru kau no kasonai pho Debbarma jati rao. Animesh Debbarma khe Debbarma jati no ma hing ou. Brao kaso ou. Taoh wo chung Reang title soimo no pho problem tong ou, Bru title no soinai tong ou pho, abo pho chini Debbarma takhu rao bodei raisa ou. Abo salaipai ye thaklaiphi khe ta khe tmang phi ha. Ta khe Bru jati kroi hing saphi ha. Ranjit Debbarma. Abo ni tei pho chung Bru rao pho phikhlai phi sa sa sa. Being no asuh chini jati ni sahka bo chung pho koi sui ya, posu ya, muhkhra ya. Praing hing tong ou, kaham hamya le mchi yo chung pho chaya chuh ya hing pho. Nrao dei khe building tangnai, gari tongnai, political ni leader kaham kaham mung maha ongphi tong ye jonogon no siya rung ya no ta hamkuh yo haching saih sa ye jonogon no kauphi sanai brouh rao le ong ya chung khe. Nrao khe simo rungmo brouh no jonogon no batpari samung tang ye jonogon no phil ou. Thangha thangha ye. Thangha hing paimo ni yakgu tma phi Tripura raijo le Bru jati kroi hing ya phi nang ka spo hing phi. Tipra Motha ni keha sinai rungnai houhgra zagra Ranjit Debbarma. Abo salaipai ye thaolaipai phi pho se taoh khe uchih abo Srangchati ni keha channel deing yo Binoy Debbarma no invite khe khaoh ya taoh khe Reang rao ni yarung yaphang kroi, Bru rao ni yarung yaphang kroi hingphi ha. Bung samo tongo tre, ang Binoy Debbarma le Reang rao ni kau no Kaubru kau mani ya hing ou. Nung Binoy Debbarma ma sanai, houhgra ong tong ye intellectual person ong tong khe unity hingmo rao le bodei ma kau rao le social media rao wo nung saphaimo le bo le nung se unity no nung divide khe ou, ktha ya ma kau sa. Ar nung kau samo bai le keha brouh pho chung kau thanng mai ya, ang pho re thanng mai ya. No bini jati no saphi ou. O koloi title soi pho koloi title soi mi hing phi ou. Rupini soi pho Rupini title soi mi hing phi ou. Jomatia soi bo Jomatia title soi mi hing phi ou. Reang title soi bo jan jan title jan jan soi ye khe tma title soi phi nai. Reang khe ba Reang soi thou, Bru khe Bru soi thou, koloi khe koloi soi thou, Rupini khe Rupini soi thou. Nrao khe sudu nrao ni community Tripuri ni under wo tong ye, nrao ni jati gusti bang ya bo ye, nrao ni under wo tong ye, chung no control khe ma policy kau sa ou nrao. Chung pho si yo nrao ni policy. Thanng ha, thanng ha hing ye Tripura wo joto suh bo, bo Kokborok bai Kaubru sanai rao no pa nrao ni under wo tong ye, chung no rule khe ma rajtontro dei khe, yakgra yaksim sari teima, abo dei ma technique nrao ni dopha wo keha keha wo tong ou. Ma sa ou. Abo khe tongba no nrao bodei khe kau sa ou, abo dopha khe kau sanai rao taoh bo Binoy Debbarma song di. Thanng ha khe respect rilaimo keha bai keha se. Koloi ni pho bini maithai maimar tong ou, Rupini pho bini maithai maimar tong ou, Murasing pho bini maithai maimar tong ou, Jomatia pho maithai maimar tong ou, Reang pho maimar tong ou, maithai tong ou, Chakma pho maithai maimar tong ou, Skam pho maithai maimar tong ou. Abo khe tma hingphi nrao khe? Nrao bai khe pal ong ya khe thanng ha ya hingphi tong ha. Je nrao ni tola wo tong khe abo khe thanng ha hingphi tong ha. Nrao ni unity ni definition khe bodei khe ri ou nrao. Khe jonogon bini pho mai chá wo lekha pora pori ou, siphai ou. Tre keha samo tongphi yo je, Tripura raijo wo le Bru kroi hing saphi nang kha. Bru kroi. Mizoram phainai rao se, brao se Bru soi ou. Ma se kroi Tripura wo le hingkhuiphi ha. Bo Binoy Debbarma. Akhe hing tong khe ma se Bru kroi hing tong khe, Tripura raijo Bru kroi hing tong khe, chini Tripura ni je Tipra Motha khe nai ba IPFT khe nai, brao no pho sungchu ou, tha tha hingnai rao. Tipra Motha khe nai Bru rao pho, ba Reang rao pho, ba IPFT khe nai Bru rao pho, brao pho Reang no Bru, Bru no Reang hing brao pho kose ou. Hing khe nrao pho Reang pho Bru, Bru no Bru, Reang hing pho nrao pho kose mong sing khe, Tipra Motha khe nai ba IPFT khe nai rao pho, abo nrao ni Ranjit Debbarma no reply khe di, Ajit Debbarma no reply khe di, ong khe taoh bo Binoy Debbarma no reply khe di. Chung Tipra Motha khe nai rao pho, EM, MLA, MDC tongnai rao pho chung no Bru, chung no Reang, Bru no no Reang, Reang no Bru hing yag ou. Nrao bodei khe bar bar kau ta sa di, nrao pho sa di. Himba sasingmai ya, abo tma sasingmai ya. Party khe tong mi, khoh a chá ma tong mi. Khoh a ma chá khe mkhu se ekdom mungha samai ya thao. Je bini sak keha mani lai hamphi tong ba, akhe onglai thao. Abo ongmo ni karon no. Tre samo tong ou Binoy Debbarma, nung no reply ma khe nai. Nung ekdom jonogon no emon khe bibranto khe khe ye kau sa je Mizoram ni phainai rao se Tripura wo Bru ADC saing ou hing ou. Nung Binoy Debbarma bodei khe batpari kau ta sa di, bodei khe communalism kau ta sa di. Tripura wo Bru ADC saingnai rao Mizoram displaced people rao saing ya, Tripura ni local rao chung se saing ou. Chung Raikchak Raiksom ni bsa rao, Raikchak Raiksom ni bsa ni history de khna si de si, nrao muha Tripura raijo raja ong mi, nrao muha Tripura ni ha bagra le chung ma hing ye nrao ta chung di. Rajtontro ni sing yo Bru ba Reang rao bangma obodan ktorma tong ou. Raikchak Raiksom ni de khna, abo Kamanchumni rao, Spotui, Agartala Kamanchumni, chini Reang Raikchak Raiksom rao tuimo. Raikchak Raiksom rao, abo no Bru jati, Reang jati rao, Tripura ni protection bai phaingkra rao. Abo kraing kautma si tong dei, abo history si tong dei, si dei, si tong dei, si ya dei, nuh tong ya, nuh ya dei, bodei kau samo le, thanma kau le phai ya. Tripura ni local rao se Bru Autonomous District Council saing ou, abo chung ha saingmo pho, ain kroi, bain kroi, saingthai kroi mani, saimar kroi mani chung saing ya. Oporat hing khe bo le oporat, bo ain to dara oporat hing ye nung sa di. Nung phruhmai ya himba. Nini nouhkhla, nini baroi no, nini bagan no, nini thaiphlung bagan, omotoi bagan, lichu bagan no, nini zaga jomi no Tripura ni Bru rao, Tripura ni indigenous rao, Tripura ni Reang rao chung tma. Chung chini maithai, chini maimar, chini ha se saing ou, nini ha no chung saing ya. Nrao ni dopha, nrao ni jati ni, nrao ni community ni ha no chung saing ya. Chini ha no chung saing ou. Chini dominate, chini occupied ha no chung saing ou. Chini patta ha no chung saing ou. Keha jati ni ha no chung saing ya. Bini jati no ha saingmo khe nrao sasing di. Chini ha wo chini maimar tongmo no chung saing ou. Yar ong mi chung samar talai nai Tripura ni je Bru snungnai mthoh porinai rao, class 10 chi university level porinai rao pho, nrao ang kau samo nuh khe nrao khna lai di. Brekhe chini jati ni sahka being hamya sa. Nrao joto nailai di, Srang Jati channel wo bodei khe discussion khelai tong. Nrao nailai di. Hing khe kbangma hamyama samo tong ou, sa se pai ya. Thanng thanng hing phi tong khe, chung thanng thanng hing khathoimo party se chung no chini man kau sai phuh pho Reang rao ni deso raijo bro phi hing sung phi ya. Bo kauthai biphuh phai jokhon te Tipra Motha ADC wo phaimo nchi yo. Hing phi ha. Chini man kau ri kau sai samo se Reang rao ni deso raijo bro phi hing sung phi ya. Abo khe berai berai ye nrao le Reang jati de, Bru jati de, mami chung no wang khe par tre jati pho tong le, himba tre jati no khe muha sa ya, chung no sroh sa ou. Chung Bru ba Reang jati rao tanai rana, chung no sroh sa ou. Ajit Debbarma Reang jati de, Bru jati de hing ye berai berai ye poila Kaskau bura Kripajoy Reang no sung ou. Abo pai khe o Telemura ni Jutila Reang songrungma mthoh ni keha member no sung ou. Khe akhe sungphi ha. Abo pai khe uchih Ranjit Debbarma, Tipra Motha ni bung saphi ha, Tripura raijo Bru jati kroi hingphi ha. Abo hingthaoh pai khe Jacob Debbarma ktu hoihphi ha. Abo hingthaoh pai khe, abo salai pai thaoh pai kaham ma song ha, tre salai si ya khe ongphi tongmo se, uchih rai salai phi ha tini phuaing yo. Srang Jati news channel wo. Keha news channel, keha social media platform ktorma so se, keha jati ni tui ye, surname community ni tui ye brao discussion khelai mi. RC, RC, Reang rao le, Bru rao le, RC, RC hing saphi mi. Hing khe ba chini jati, chini Bru jati ba Reang jati hing ye certificate rinai nrao sbo phi, nrao no sbo adhikar ri mi. Nrao sbo phi. Chung akhe se ma soinai, akhe soinai, chini jati chung bro ni phai, chung tma jati chung si ou. Chung ching chung salai wano. Nrao ni jati Tripuri de soi, Debbarma de soi, nrao ching nrao si ou. Chung pho sasingmai ya nrao ni jati. Nrao ni jati, chung jepho soi yano Reang Bru jati, Reang Bru jepho soi yano, nrao ni tma problem tong. Chung si ou chini jati, chini community. Nrao se jati si ya, community si ya rao srai kau sa khe. Nrao pho gbangma snimung tong ou. Dosoroth Deb, abo sbo phi, Debbarma no. Deb title soikhui ha. Debbarma hing soinai tong ou. Tripuri. Aadhaar card, PAN card wo, bank detail rao wo Debbarma hing soi pho community khe Tripuri hing nrao soi ou. Ada khe chung le borok dopha se hingphi ou. Ada khe Tiprasa hingphi ou. He, bodei khe nrao ni pho snimung gbangma tong. Hing khe abo nrao ni snimung no gbangma tongmo no brekhe correction khe nai ha, kaham hamya khe nai le. Chung le sasingmai ya nrao Tripuri de khe nai khe khe ha, Debbarma de khe nai de khe ha, borok dopha de khe nai de khe nai, abo le nrao thing se tong, nrao jati bsing nrao ching nrao tma khe nai nrao khelai di. Aro to chung sasingmo kroi. Hing khe ba chung Reang pho soi yano, Bru pho soi yano, bo le tma khe ekdom sarui phaingsa ja khe thaohmai ya khe ongkhaoh ye, sakhaoh phi ye, being salai pho thaohmai ya khe, news channel ktorma chrai khnai rao samo phongphi ya se. Birat intellectual person, lekha pora krung rao se saphi mi. Hing khe bo boba sidak ye phihlaima samung rai samo ya de. Ano joto ang kau samo baluh ri si ya. Chung Tripura ni Bru jati rao chung si na, chung pho taoh le. Debbarma party khemo no le chung khe ya tongnai ha. Ang bo kau sanai ha sisa. Tipra Motha, IPFT, TSP. Bo khe founder bai Debbarma rao, brao snamma party. Chung pho khe ya tong rana. Chung tha tha yo brao no vote ri ye kplai khe khe chini deso raijo sungphi ou. Chung Reang soi pho problem tong ou, Bru soi pho problem tong ou. Ta khe Bru jati bro ni phai hing phimo se, Bru no se tmai definition keha, define keha brao. Bru phaimo le brai nching phai mi brai ha. A Bijoy Debbarma samo keha, boi yo tong pho, Rupok Debnath bung soimo boi yo tong pho. Brai ha kauthai phaimo le berai berai ye houh khemo nching yo, ha rtuh mi houh khe khe rchah mi berai dei berai dei khe zaga tongthai cháthai rtuh ou. Abo nching se abo berai rao no, brao no le Bru hing sni ya ou hingphi khe abo khupo sanaima broima khe bung no tma sungphi, abo no brao le boro ni phai hing sung ou. Pura keha communal no satma khe ong tong khe, bo no chung bekhe chung pho sui ya pho sui bekhe khalao ye tongmai nai. Ong khe tre keha bo sapai ri nai Jacob Debbarma miya khe kau samo, nrao sampradayik ni kau sa ou, tma ni kau sa ou, nrao no case khe nai, tma case khe nai, nrao khe de kri hing nung samo. Nung Jacob Debbarma, nung nini channel wo, Dungur TV channel pho communal kau se sa ou. Nung jati ni dopha ni tei philma kau sanai khe nung case khe nai khe Sponjit Debbarma no case khe di. Reang jati, Bru jati hing ye bung berai berai sungphuh le nrao le mang ma pho sasingmai ya ongphi. Chung Reang rao ba Bru jati rao, nrao ni jati ni sahka wo skang hingnamo tong khe, nrao chung no skang proman phnuh di. Nrao ni jati, nrao le Tripuri jati de, Debbarma jati de hing ye nrao saya mani chung Bru rao, Reang rao skang sasingmo tong khe, nrao proman ye sa di abo ong khe. Chung to sasingmo kroi. Ajit Debbarma raisa ou, poila Swrangchati wo sanaima raisa ou bung. A broima ni mmung correct khe ang si ya. A broima chosma yinaima muhkhang tingma khe bung. Abo pai khe Ajit Debbarma, abo pai khe Ranjit Debbarma. Hing khe tre keha chini takhu no Debbarma bung pho no Bru rao ADC sanmo le Tiprasa oroi poroi hing nao hing phi ya. Being maithai maimar no oroi poroi sudu thalai ma gothe ya ma kau. Tipra ni joto adibasi rao no ang sa ma sanai request ma khe nai ha. Janja ni maithai maimar tong ou. Nung Koloi pongtho, Rupini pongtho, Halam pongtho, Halam rao pho ADC sainai khe saing di. Being ni kuno jati ni control ni under wo ta tong di. Je brouh bini under wo tong ou, abo jati kokhono develop mai ya. Ang se to nai. Nini snimung Halam khe Halam no, nini kau pho nini Halam ni kau tong ou. Chakma pho Chakma nini snimung, nini kau pho Chakma ni kau tong ou. Nung Koloi khe Koloi ni, nini pho jati tong ou. Keha ni through ni, aini Reang tola pho tong di, keha jati ni pho ta tong di, bodei khe chung tong nao. Sudu being ni ruling wo chung tong ha. Bodei khe kau sa ou, abo ongmo ni karon no chung manai nai, je chung khathoimo manaimo, Jisu Khristo dei khe chung khathoimo manaimo party, Tipra Motha IPFT. Chung khathoi yo manai ou. Hing khe abo khathoimo manaimo party le sbo snam, chini takhu Debbarma rao snam ou. Hing khe Debbarma rao snam, abo taoh wo Bru jati ba, Bru jati le brai han se phai ou, but Bru jati ni deso raijo bro phi, ba Bru jati le kroi hingnai pho, abo chini Debbarma takhu rao se hingmung sing khe, chung Tipra ni Debbarma rao ni party no khe nai de khe ya tongnai de abo chung decide ma khe thai. Taoh chung vote ri ya khe bro ni bo koktor koktor samo, samai ya. Chini vote la ye no, bro ni party no ye candidate bahchari ye no, chini vote la ye no taoh khe, chini tongthai cháthai sung ha, chini desh raijo sung ha, chini man kau saimo no pho brao kasao ha, ri Bru jati kroi hingphi ha, ta khe Bru ni mmung se brao definition khe, khe ong sing khe, nrao no le sbo odhikar ri mi, right ri mi. Odhikar keha pho ri ya, right pho ri ya pho. Chung no nai nuh ya ni, bau ya ni, je jat ma sa pho bau ya ni chung no. Ta khe, yaphang kroi, yarung kroi hing ya ha, keha news channel dei se. Pura gusti manang no sam se. Abo nung Reang, nung pholnati BJP khe mi, nung pholnati Tipra Motha khe mi, nung pholnati IPFT khe mi, nung pholnati CPM khe mi ya. Sara Bru jati no se yaphang yarung kroi hing ye Debbarma takhu Binoy Debbarma sa ha. Akhe sa sung ti khe ta chini Debbarma takhu rao pho gbangma intellectual person khe tongnai rao le mang thakmai yang phi bodei ma kau rao no. Hing khe tar mane nichoi brao pho sathung hing ye bung no, brao bung no degai tei mno, sari tei mno. Keha pho objection kroi le, no khupo channel dei khe bodei khe ta salai di, ta hinglai di, mthahlaimo hinglaimo kroi le brao ching brao. Hing khe nichoi brao ni yakmar tong, khe ongphi tong khe taoh le chung ang sanai, Tripura ni joto suh regional party, Debbarma party no le chung khe ya tongnai, bo se to ekmatro lama tong si ou. Naigra na brao pho bsa jora power ong do. Dorkar khe chini mkhui Patal Koina Jamatia TPF. Bung no chung buri na chini Jamatia takhu rao party snamo. Tini yo ang srai kau no ma sanai chini Jamatia takhu rao. Sasu Jamatia bai Bru ha phihlaimo zaga sihlaimo rao le nuh ha are pho. Kuno Jamatia takhu rao. Reang rao, akhe se Reang rao ni maithai ta ri di, Reang rao ni deso raijo bro phi, Reang rao ni Kaubru kau le mani ya, ba nrao le Reang jati de, Bru jati de, kuno Jamatia takhu ba Jamatia party khenai houhgra rao, ba chini Patal Koina Jamatia youhma pho bung bodei khe samo kroi sing khou. Abo ongmo ni karon no Tripura ni regional party le, je Debbarma party snamo suh party no chung khe ya tongnai. Ang sa ou. Bo ang kau samo mchang ya, gothe ya. Ang si ou, are pho tong jolai ha, brao pho unlimited khe kau sa mi, ain kroi, legal kroi khe kau samo ni karon no kuno sima limit hing kroi kham ba, yang pho sima khe lai ye se ma sam se ang sisa. Sampradayik kau sa ba ang pho ma sa. Are ni joto no hambai khakchang ha.